Tulha phat chomcha isim khom diuva kahin dei chu ahile, Daniel bung 2 sung hi hung hi ding ahin. Daniel bung 2 hi ivetna hile, themgao thu, ni nunung thu ho hetthemna dinga master key ahi, akotpi ahi. Hiche hetthem uva ahile, gaothu a Daniel Revelation a kisei ho, thil hung lhung ding ho, lenggam le thaneina jat chom chom hung lhung ding ho, hiche ho hi ipi hung ti ding ham, iti phat na Christa hi hung ding ham, ti ho hi kigo sa dima im thei diuva, Christa in aphondohsa, ahetsah sa ahitai. Hiche ho jouse hi vetsahna in ana pe in ahi. Ahile Daniel bung 2 sung hi ina vet diu ahin. Tulha hin, phat neo khat lut jongle na, lunglut tah in Lhagao Theng umpina chang pumin, Bible chang hi aban neichan simgo tin. Nebuchadnezzar lengchan kum 2 alhinna in Nebuchadnezzar in mang ho anei jin, hichun alung agimin, a imut asaboi tan ahi. Kum 2 alhin ati chu le 605 a kum, leng cha chan ahile, ihin suhsim a le 605, 604, 603 ti lah vel hung hi di dan ahi tan a. Nebuchadnezzar in mang anei jin, a imut asaboi tan, jan in a imu thei tapon, akhovah jou tapon ahi. Amang chun asaboi lheh tan ahi. Chujouvin lengpan doithem ho, ahsi lekha them ho, aisan ho, chule Chaldea mi ho chu amang ho hilchen dinga kou dingin thu khotah ape tan ahi ti. Hitichun amaho ahungun lengpa anga ahung ding tauve. Chuin lengpan ajah uva, keiman mang khat kanei jin, hichu hetdohna dingin kalung agim lheh tai, ati. Keiman mang khat kanei in, kalhagao kahinna hi akisuhmo lheh jenge, kahet nom lheh e, ati. Na, ahile kidang tah khat chu lengpa chun amang chu ana heimil chu, aban chu sim leu chun. Chuin Chaldea mihon Syrian paovin lengpa henga, Vo lengpa, hing jingin, mang chu nasohte neiseipeh un. Chutile keihon aledohna navetsah nauvinge, ati. Angaina chu mi khat in mang anei ahile, amang chu kiseipeh a, ipi kiseina hidem o, kiti chu. Hiche banga chu ahsi lekha them ho, miching mithem ho, hou lamkai ho, ti taute, aban tengle magician ho, doi le ai them ho chun, namang chu lengpa hin seiyin, keihon ipi asei nam hin ledoh uvinge, ati chu. Ahile lengpan ipi asei tam? Chuin lengpan adonbut in, Chaldea mi ho henga chun, athil chu keija kona chemang ahitai. Hiche kamang chu keija kona chemang ahitai. Nanghon mang le aledohna, mang chu ahet dingu, mang chu aseipeh dingu, aledohna jong chu keima neihetsah lou ule, ati tan ahi. Ipi ti ham, nangho ahalhal a tanboh a naum dingu, chule na in ho jong kikholna kasosah ding ahi. Vutvai kasosah ding ahi. Vutvam kaso ding ahi. Kasuhmang ding ahive tina ahi na. Katha chimit ding ahi. Nakhum nung u katheimang ding atina ahita chu. Ahile amaho jong lungkham lheh tauvin. Ahinla lengpan asei kit in, ahinla nanghon mang le aledohna chu nahilchet thei vang ule, keija kona man beija thilpeh le kipaman chule jana lentah namu dingu ahi. Hijeh chun mang chule aledohna chu neimusah un, ati tan ahi lengpa chun. Kidang tah ahi na. Mi khat in mang kanei jin, kamang nahet nam, aledohna jong sei kit ding kiti chu thil bei hilou chu o. Na ingaito ahile chun ahithei lou beh thil hita chu. Amaho chun ipi sei tam lengpa koma chu, amahon adonbut kit un hitin asei uve. Lengpan amang chu asohte eiseipeh uhen. Chule keihon hiche aledohna chu vetsah ung kate, atiuve. Lengpan adonbut kit in, nanghon thil chu keija kona achemang namu jeh uva, phat mu be theina ding bouva nasei u ahi, ti keiman kahechen tai, ati. Hiche chu ipi seina ham tile, nangho hi phat time pass dinga kilep nahiuve. Nabol theilou, nale theilou, mang jong hetdoh theina nanei lou ahi bouve. Hijeh chun keiman chuchu kahechen tai, ati ahi. Ahin nanghon mang chu keima neihetsah lou ule, nangho dingin dan thupeh khat bou um ahi. Ajeh chu phat akikhel theina dinga ka anga jou le thudihlou sei dinga nakigot u ahi. Hijeh chun mang chu neiseipeh un. Chule keiman hiche aledohna chu neimusah thei dingu ahi ti kahet ding ahi, ati ta chu. Chulai hi veleu chun, mang hi koin apeh ham ti ivetna hile, aban bana chu isim a hile, Pathen in mang hi apeh chu. Hiche na chung chuna hi, Nebuchadnezzar in, ahsi lekha them ho, doi, mitphel doi them ho, aching a them ho jouse chu, chihna hetna lama, asang penpen ho chu gamsunga, vannoi leiset a vaihom khat hina chu akou a, aseisah got na hile, koiman abol thei lou ahi ta chu. Ahile, lengpan jong amaho chu patep tahtah, patep ding dan ahitan, nabol thei louva ahile, nakhonung kithai mang ding ahi. Kamang chu naseidoh thei louva ahile, aledoh jong nahet, nabol thei lou tina ahi bouve, ati ta chu. Chulai chu athuh dan chu neokhat nga ngaito leu chun, mi mang le dan a aum jing jing u vang uva chu na, midang ho mang, mi khut lam um dan chu na, thil tamtah hetna chihna nei vang uva chu, hiche ho nanei, nei nakisah nau chu, tunia mang hi, kamang hi nahetdoh louva ahile, hiche ho hi tahsan thei ahipoi. Nangho hi jou le nal nahi bouve, adih nahi pouve, thutah nei nahi pouve na. Nahou jong, nahetna ho jong hi atah ahipoi ti chu lengpan aphokarah ta chu. Ahile, abana chu isim kit na hile, Chaldea mi ho chun lengpa anga adonbut un, hitin aseijuve. Leiset chunga lengpa thu musah thei mihem khatcha aumpoi, ati ta chu. Na, leiset a koima aumpoi. Hijeh a chu, chutabang thil chu mitphel doithem ahilouleh ahsi lekha them chule Chaldea mi ana dong jia leng Pakai ahilouleh thuneija khatcha ana um khalou ahi. Confession a chu ahoi le adih dan le a genuine dan chu na. Leiset a hitabang mang, mi mang hethei a, aledohna jong ania bolkop thei. Hitabang ho chu, thuguh ho chu abol thei koima aumpoi. There is no other who can tell it to the king except the gods, ati chu, whose dwelling is not with flesh. Leiset Pathen ho chun, amaho chun ahet diu ahi, atiu chu. Ahivanga, chutia a Pathen ho, a Pathen kin abolpeh ho chun ahet ding dol ahi ahile chun, ipi ti dan a, amaho koma, athempu ho koma, asoh ho koma chu aseidoh lou ham? Hiche lai chu imu thei u khat in sei nge. Leiset Pathen ho hin thuguh kiti phondoh theina tha anei pouve ti imu thei uve ahi. Mihem lungsunga thil che ho, mihem lungsunga thil kigel ho hi leiset Pathen hon ahet thei lou ahi. Satan in jong mihem lunggel hi ahet thei poi ti hi lai hin imu thei uve ahi. Chule lengpan angaichat hi thil kikhat ahin, lengpa anga hichu tahlang jou ding, tahsa a hing hilou, Pathen ho tailou, adang koimacha aumpoi, atiuve. Hiche jeh hin lengpa alunghangin, chule alungsa lheh tan. Chule Babylon a miching jouse suhmang dingin thupeh apetan ahi. Lengpa dan khotah chu miching mithem ho, amaho, alubuh ho jouse, aching athem ho jousen afel phat uva chu, ama noi diuva ho jong mi jouse aching athem mong mong a, min lekha he a, angaito ho, amaho jouse chu suhmang kei ding ti ahung ging tan ahi lengpa thupeh a chun. Khotah. Ajeh chu lengpa chu alunghang tan, alunghanna chun amitcho tan ahi. Mihem chu ilunghan laitah a decision mo lah kiti hi bolkhel lentah, tamtah tah kiboldoh ji ahi. Hijeh a hi, hijeh a kihil thei u hi, lunghan pettah decision mo lah lah lou ding ahi. Ahile hiche lah a chu koi ho hung jao tam tile, Daniel le aloi mi thum ho, chule Juda mi soh a kikai ho, midang ho, amaho chu ajao tauvin ahi. Miching ho thagam dinga dan thupeh kipe chu hopjal in aum tan, ahung kisei, hung kiphongjal tan. Daniel le aloi ho chu tha dingin ahol tauve ti chu. Tha dinga miching mithem lekha sim lai ho, na training lai ho jeng jong tha dinga chu lengpa thupeh lah chu jao u ahitai. Chujouvin Daniel in thumop le chihna toh thon lengpa ngahtup ho lamkaipa Babylon miching ho that dinga chedohpa Ariok kitipa chu adonbut in ama koma chun request khat abol tan ahi, hitin asei e. Aman lengpa sepai lamkaipa Ariok chu adonbut in, ipi dinga lengpa a kona hiche dan thupeh hi hung hiti gana hitam, gangchala thupeh hiche hung hitam? Hichun Ariok in athil umchan chu Daniel ahetsah tan ahilthem tan ahile. Chujouvin Daniel alut jel in aledohna chu lengpa amusah theina dinga, lengpan ama phat apehna dingin agathum tai. Request, Daniel in jong lengpa koma chun request agabol kit tan. Chuin Daniel a in a achen, athil umdol chu aloiho Hananiah, Mishael, chule Azariah henga ahetsah in ahi. Hichun thuguh cheng chungchang thua Babylon, thua hi Babylon miching ho jouse toh thakhatna Daniel le aloiho chu suhmanga umlouna dinguva van Pathen hepina athum theina dingun ahetsah in ahi. Chujouvin Daniel chu hiche thu umchan chu ajanin thuguh Nebuchadnezzar mang chu ajanin gao thilmu in Daniel henga phondoh in ahung um tan ahi. Chujouvin Daniel in van Pathen athangvah tan ahi. Pathen a kona hepina neiuva, hitabang thina le hinna dinmun, amaho hinkho seh seh lou, mi tamtah hinkho, Babylon lenggam a miching mi tam, them tamtah jouse chu tha chamit dinga, amaho ding hinkho chan gei chu Pakai a kona hepina chan theina dinga tao hita chu. Pathen a kona gao thilmu a, hiche Nebuchadnezzar amu mangchat chu Pathen in Daniel jong chu gao a amusah tan jan ahin, chujouvin aledohna jong kicheh tah in ahetsah tan ahi. Hijeh chun Daniel in jong Pathen athangvah in asei tan ahi. Tonsot, tonsot in Pathen min chu vahchoiyin um hen. Ajeh chu chihna le thahatna chu ama a ahi. Chule aman phat ho le kum kiheichin ho akhel jin, ahoi lheh aloupi e. Phat ho le kum kiheichin ho akhel jin, chihna le thahatna Pakai a ahi. Phat ho le kum kiheichin ho hi aman akhel jin, aman abana leng ho aladoh in, leng ho atungdoh in, aman aching ho henga chihna apen, chule hetthem theina nei ho hetna ape. Pathen loupi hen. Tunia hi igamsung uva lamkai duhdah lou te a complain jing keiho hi Pathen in purpose anei ahi, sopite ho. Mo phunchil ji pou te. Lamkai phatah tah inei ji ho jong hi Pathen in purpose nei a amaho atundoh ahi. Leng le lal ho hi ipi government hi henlang, ipi lamkai hijongle, khat hi Pathen phatsah dungjuia kitunga, Pathen phatsah dungjuia alah lhah kit ji hi. Ajeh chu Pakai chu thanei thilbol thei ama ahin, chihna hetna kiti jong hi gamsunga hin apoimo mama ahi. Adeh a, hou lamkai, gam lamkai, nam lamkai ho dinga hi chihna, hetna, Pathen a kona hi poimo mama ahi. Aman thugil le thuguh ho aphongdoh in, muthima ipi aum aman ahen, chule vah chu ama toh aumkhom in ahi. Chihna le hatna eipeh a, chule keihon nangma a kona kangei u, keima eihin hetsah a, vo nangma kapate Pathen, keiman nangma kathangvah in kavahchoi e. Ajeh chu nangman tun lengpa ngaichat chu keiho neihetsah tauve, ati. Aloupi lheh na. Mi mang khat, lengpa mang khat seidoh thei, lengpa milen milal lentah khat boina seilham thei, problem solve bol thei kiti chu ichan a honor chang ding hitam na. Aloupi lheh ahi. Gamsung uva jong hi, hitabang chihna nei, Pathen a kona chihna nei mi akingaichan ahi. Thilha namse ho. Hitabang ho a kona chihna nei a nampi puichavei ding ho hilouvin, Pathen a kona chihna nei a, kitahna nei a, na Pathen genga chihna a vaihom, chihna a nampi pui, houbung, insung pui, mipa, minu, nungah gollhang, amaho akipoimo lheh ahi. Hijeh chun lengpan Babylon miching ho that gam dinga athupehsa Ariok henga chun Daniel achelut in ahenga, Babylon miching ho sumang hih in, lengpa anga keima neipuilut in, chule keiman aledohna chu lengpa vetsah ing kate, tin agasei je. Chuin Ariok in Daniel chu lengpa anga kintah in apuilut in, ajeh a keiman lengpa henga ledohna pe a hilchen ding mi khat Juda sohchang ho lah a konin kamutai, agati e. Lengpan adonbut in, Belteshazzar tia kiminvo, Daniel chu adonbut in, lengpan, keiman kana neimang le aledohna chu neihetsah thei ding ham, atia ahile, lengpa angsunga Daniel in adonbut in, hitin aseiye, lengpan nangeh khoh tah thuguh chu miching ho, ahsi lekhathem ho, mitphel doi choi ho, chule khonung thusei ho chun lengpa avetsah thei pouve, asei chet masat ahi. Ahinla, thuguh ho phongdoh jeh a, tua hi, here's the point. Thuguh ho phongdoh jeh a vana Pathen khat aumin, ama chun ni nunung lam le ipi hung soh ding ham ti chu Nebuchadnezzar lengpa ahin hetsah ahi. Chulai chu poimo tah khat aume. Vana Pathen, the living God who is in heaven, vana um Pathen khat in thuguh ho phongdoh thei, ati chu. Vana Pathen chu. Na, ipi ham aphondoh chu, ni nunung lam le ipi hung soh ding ham. Hichu chu Pathen in aphondoh chu. Hijeh chun sopite ho, Daniel le Revelation a itup le idoipi pen chu. Ni nunung a Pathen in vannoi thil hung soh ding ho, thil nunung hung soh ding ho. Hiche jouse lah a Christa vaihom le natohna phondoh pa hi. Hiche hi tup le doi a, gaothu, Bible a Daniel Revelation hi sim ding hung poimo sah ahin. Hijeh chun lungset tah in hiche program hin ve jom jing dingin kahin tem uvin ahi. Namang le najalkhun chunga naluchung nangapma, nagao thilmu chu hiche ho hi ahi. Nangma vang vo lengpa. Hitin asei tai, amang chu hiche tai. Najalkhun chunga naum a chun, tunung le ipi hung lhung ding ham ti nalunggel a nangaito nati chu. Chule, thuguh ho phongdoh jeh a, ama chun ipi hung lhung ding ham ti nangma nahin hetsah ahi. Lengpa le Daniel chu umkhom jong helou, ahivanga Pathen in kicheh tah a amusah dan dan chu na. Hitia asei chu. Lengpa, nangma najalkhun a nalu nangam in, nalung nangaito e, ti chu. Thil nangaito in, nama hinkho ding, khonung le thil ipi hung lhung ding ham, hiche chu nangaito in, ati chu. Nangaito in, lunggel nanei in ahi, ati chu. Daniel in mang ahet thei le, hiche chihna anei hi Pathen a kon ahi, Pathen in amusah, Pathen in apeh ahi. Hiche imu thei chu ipi ham tile, mihem lunggel hethei, lengpa lunggel hethei, Pathen, vana Pathen chu ahi ti chu na. Loupi dan chu. Pathen hi mihem lunggel hesoh thei. Leng le lal ho jouse jong tunia kasei nom chu. Igamsung uva midang ho, alen a lal ho min phah da ta diu tin, ajole in seidoh thotho diu hin. Phat aum a le. Itobang lamkai hi hen lang, MLA hi hen lang, nam lamkai hi hen lang, hou lamkai hi hen lang, ipi lamkai hi jongle chun, ipi dinmun a um jongle chun, Pathen in alunggel ho jouse hi ahet ahi. Hiche dungjuiya hi Pathen in imakho, naimakho, kamakho ahe ahi. Sopite ho, lunggel hi poimo ahi. Mihem hi lunggel a, lunggel hi ima jouse hung konna ahi. Lunggel hin mi ahatsah thei in, mi ahatmosah thei in. Lunggel ho a kona hi hinna le thina jong hung pot thei ahi. Lunggel a hung kon ho jouse hi kama kon le natoh ho a hung umdoh ahin. Hichun sopite ho, lunggel hi chingthei u te. Lunggel ingaito hi Pathen in eimapui diu hi apoimo mama ahi. Hitobanga lengpa in lunggel ngaitona anei laija hin Pathen in alunggel ho chu amun ahesoh kei jin. Hijeh chun, lengpa, hiche khonung ding thu gel nahi a le, keima in nape nge, ati tan ahi. Khonung ding thu ho chu hetsahna ding nape nge. Ahinla, helele khat um e. Ipi jeh ham, Pathen in amang chu ahaimilsah chu ana. Ahinla, keima hina in vang, Daniel in asei e, keima hina in vang, hiche thuguh hi keiman midang jouse sanga chihna kanei tam jeh a kahenga kiphonga ahipon, ama vang lengpa henga aledohna hetsah ding ho jal le, chutia chu nangman nalungsunga nalunggel chu nahetdoh ding joh ahi bouve, ati ta chu. Mang hin pepa vana Pathen chu all the credit ama pe chu na. Pathen loupina jouse, choihetna jouse ama pe. Aman jong kei a kon ahipoi, kei chihna le hetna a kon ahipoi. Ama vang, hilai chu ipi sei ham, ama vang lengpa henga aledohna hetsah ding ho. Lai hi hoitah in ingaito ahile na. Lengpa chu amang ape a, Pathen chun amang chu heimilsah hile kilom a, aheimilsah kit chu. Ajeh chu ipi ham itile, Pathen in Babylon lenggam sunga vannoi leiset pumpia vaihom hiche lenggam sunga religion ho, chihna thepna kiti ho, ima ho jouse, aching athem a kingaito ho, doithem ho, magician ho na. Hiche ho jouse chu corrupted religion, corrupt ahi, Pathen thutah ahipoi, Pathen douna, Pathen thu toh kitoh lou ahi, na, Pathen dei ahipoi ti phondohna dinga, hetsahna dinga chu lengpa in mang apeh chu aheimilsah ahi. Heimilsah lou hile, doithem ho, midang ho, miching mithem ho chun nop nop a ledoh, jat jat a ledoh thei u chun na. Amavang Pathen in ahet ahi. Pathen chihna. Hichu ahi na. Hijeh chun lengpa koma chu kicheh tah asei hi, kei a kon ahipoi, amavang Pathen in naseipeh nom pa chu ati tan ahi. Hitin asei tai, Vo lengpa, nangman milim lentah khat namun, chule naven ahi. Naven ahile milim lentah khat namun, hiche milim lentah avah pempum jeng chu na angsunga adingin, chule alim dan chu tijat umtah ahi. Thengphatna sei dan chu milim khat imu a le chun milim chu leinga na kisem a, bana leinga na kisem le, song le song a, marble le marble a ta chu ki curve a khat na um thei chu. Agong, avo, ima jouse chu ta chu kijung jal chu na. Mihem lunggel a vet ding le hetthem thei dinga chu kilom ahi chu. Ahivang, hiche alim kidanna le tijat umna chu chat chom chom a lamdang tah kisem ahina chu imu uvin. Aluchang chu sana thengsel ahin, a-op le aban chu dangka, chule a-oi le aphei ho, hichu sum-eng ahin, keng teni chu thih ahin, akengphang teni chu thih le leiset kihel a kisem ahi. Nangman mihem khutna kisem hilou, song khat ahung doh a, hichun milim chu hoilai sei am, akengphang teni thih le leiset kihel a kisem laitah asei kha a, hiho chu ahalhal a achipsoh na namun ahi. Hichun thih, lei, sum-eng, dangka, chule sana chu abonin thakhat nin ahalhal in achip lhan, chule nipi laiya phola changse ho bang ahung hitai. Chule huijin hiche ho chu amut mangin ageina lam u akihe tapoi. Chule milim sepma song chu mo lentah ahung soh in, chule leiset pumpi alo dim tai. Itobang mang lom lom ahi tadem. Hitobang tah a mang gimnei tah anei a na. Lengpa jong lunggim a lunggim jeng. Hiche na bana amang jong aheimil kit, ahivanga Pathen in phat dungjuiya Daniel te ho amanchah a, amang hettheina, aledohna apeh a. Hiche na bana Daniel in ahin seidoh ding, mang kiheimilsa khat hung kiseidoh kiti chu, akidang tave, adih e, ati tete di chu Nebuchadnezzar chun na. Angaito laiya, Daniel in athusei ho asei, angai laiya chu kam kadat dat na, kam kaliu a, kidang asah di dan an chu tou jong tou thim thei lou maithei, ding jeng maithei chu na. Hichan geiya chu Pathen in Daniel amanchah a, asoh amanchah a, athemgao amanchah a, ami amanchah ahi. Thil lamdang dang, thil ho amangcha poi, mitphel doi choi ho amangcha poi, ahsi lekha them ho amangcha poi, chule miching athem a kingaito ho, Chaldean ho jong amangcha poi. Amavang hilai soh ima lou a, min angaito a, soh a kikoi, gollhang chapang khat, ima hilou khat, min agel phah neilou khat, Pathen lhacha, Pathen mi, Judah mi khat chu Pathen in ahin umdohsah in ahi. Hiche hi mang chu ahin, chule chuche aledohna chu lengpa masanga keihon seijing kate. Vo lengpa, nangma leng ho leng nahi, ajeh chu van Pathen in lenggam, thaneina, thahat, chule loupina nangma napen ahi. Nebuchadnezzar thaneina loupina ima jouse chu ape chu koi ham, Pathen ahi, ati lai hin. Hijeh chun thanei, thuneina, vaihomna, chihna thepna kiti hoiya kon ham, Pathen a kon ahi. Pathen a kona ahi ihet soh kei u ngai e sopite ho. Pathen a kona ahi ihet louva, eima kichapou sah uva le, Nebuchadnezzar in jong hichu ana hethem poi, ipi ti tam, gamsa bangin ana umin, Pathen in nasatah in ana sunem in ahi na. Hijeh chun tunia hi ichihna thepna ho, ithuneina ho, ivaihopna ho hi, lamkai theina ho hi iman khel uva le Pathen in in suhnem niu le aji umlou ding ahi, athoh ji umlou ding ahi. Chule aman mihem chate chenna jouse, gama sa ho, chule chunga lengvacha ho nangma khutna napedoh in ahi. Chule amaho jouse chunga thuneijin nasem tai. Nangma hiche sana luchang chu nahi. Aledohna chu masapen chu ahitai. Aledohna anabol a chu sana luchang chu koi ham tia, Babylon a lengpa, O Nebuchadnezzar, nang chu sana luchang chu nahi. Alenggam le ama aletna leng, ahiloule lenggam, hichu aluchang chu ahi a chu sopite ho. Abana hung sim leu chun, milim lentah chu ipi chungchang ham hung kicheh ding ahi. Nangma hiche sana luchang chu nahi. Chule nangma nungteng le nangma sanga hatmo jo lenggam khat, athum channa sum-eng lenggam adang khat hung umdoh ding, hichun leiset pumpi hi vai apoh ding ahi. Chua chu vetna hile, imu thei tau chu. Hiche milim hi ipi chungchang ham, lenggam ho kitun le akhehna, vaihom ho, thanei ho, Pathen in atundoh le alahlhah. Hiche lenggam chungchang ahi. Element ho, sana, dangka, sum-eng kiti ho chu imadang ahipon, lenggam ahiuve ti chu lai chun imu thei uvin ahi. Sana bana chu ipi ti ham, nangma sanga hatmo jo lenggam khat, sum-eng lenggam, ati chu. Hichu hung umdoh ding, hichun leiset pumpi avai ahop ding ahi. Hiche history he ho, history sim hon, ipi lenggam ham, Babylon a kona lenggam chom khat hung um ihet diu ahitai. Amavang, history a che nai pou tin, Bible a ihet thei uvam, very easy, aume. Hoi a imu thei uvam tile, Babylon lenggam chu sana luchang chu ahitale, sum-eng lenggam chu ipi lenggam ham tia ahile, Daniel bung 5 chun sim leu chun, Babylon a Belshazzar lenggam vaipoh lai a chu, jan khat Pathen in atheng a akoidoh ho, Jerusalem a khon ho, houbung a kimang ho chu, Pathen jah a ana neilou tah in ju adon in party abol in ahinle, ajan a chu khut abang a, khut khat, Pathen danthu 10 sun khut chun bang a mene mene tekel upharsin, ahung tin hung kijih tan. Hiche bang a thil kijih mama ledoh chu Daniel ana hi kit in, aman aledohna chu mene mene tekel upharsin kiti chu ipi ham tile, na lenggam hi kileptoh ahitan, kilepna a chun na lenggam hi alhing jou tapoi. Hijeh a chu na lenggam hi koi khut na kipedoh ding ham ti ham, Medes and Persian. Medes le Persia te khut na kipedoh ahi, atin ajan jan in Babylon lenggam chu alhu tan ahi. Chule lenggam lina chu athumna chan chu sum-eng lenggam dang khat hung umdoh ding ahi, ti. Ahile sum-eng lenggam dang khat chu ipi lenggam ahi tadem ti hi ingaito ahile, Daniel bung 8 sunga kho vetna ahile, Medo Persia te bana lenggam hung umdoh chu amin a jong ana min phah ahitai na. Lenggam ho hi neocha cha jong hi nalai maithei, umdoh jong umdoh lou lai maithei, tribe neocha cha jong hi maithei nalai u na. Len lou lai, hat lou lai hiu chu, ahivanga Pathen in hiche lenggam chu hiche hung ding, abana hung hi ding ahi ti. Adih dia kidang katah, kasah tah khat na. Medo Persia te leng hin vaihom a, Babylon lenggam hin bulu a, na. Chingthei tah a, Babylon khopi lentah laitah a, Euphrates vadung long chu hin sukang a, chunglang a kona, nahlang a kona channel, canal sem a, jan khat na, sepai tamtah toh na. Divert abol a, khopi sung chu twi kang ahi chu, twi lenpi tah chu. Ajeh chu Babylon hi capture ji umlou chu, adat dan dan chu. Ahivanga twipi kana chu, vadung twi kana chu, vadung lonna kot jouse chu akan phat na chu kihong sa ta chu, ta chu alo uva. Hiche lamkai chu koi ham itile Cyrus in. Cyrus hi apen masang kum 150 masanga hi Bible a ana kiseidoh sa ahitai. Amin Cyrus tah jong ana kisei hina. Hiche hi Pathen thu kitahna le dihna, thutah ahina hina. Gao thu hi, thu loupi tah hi, tahsan suhat thei, Pathen hi dihtah mong hi ti imu chet thei nau gao thu ahi. Dangka lenggam chu hetauvin, Daniel bung 5 chun mutauvin. Ahile, sum-eng lenggam chu ipi lenggam ham itile, Daniel bung 8 chu sim a ahile, Medo Persia te bana hung um chu, Medo Persia te hin jouva lenggam hung thanei hung len chu, Greek te, Greece lenggam ahin. Greece lenggam a thunei vaihom masapen, alen pen, athunei pen, vannoi leiset jouse hin jouva India chan hung lhung pa chu Alexander the Great ti pa. Amaho lenggam, ama lenggam chu ahung hitai. Daniel bung 8 sung chu sim a ahile, Greece tin jong ana kiminphat, Grecia te ana kiminphat ahi. Abana chun chule lenggam lina chu thih banga hat ding. Thih in thil jouse ahalhal a asuh ngem a, anoiya akoi banga, chule thih in hitiho asuh ngem a, asuhngem banga hichun asuhngem a asuhchip ding ahi. Greece te bana lenggam hung hat ding chu thih lenggam hi, ipi lenggam ham? Hiche alina pa chu thih banga hat ding, hichu thih lenggam ahi, atin ahi. Hetbei thei pena isei diu chu secular historian Edward Gibbon in jong lenggam khat hi Iron Monarchy tia ana kou khat um chu. Ipi lenggam ham hiche chu? Rome ahi. Iron Monarchy of Rome ana tin ahi. Ahile, Pakai Jesu Christa leiya ana len laiya vai ana hom, vannoi leiset a thunei vaihom a ana pang Rome lenggam chu ahi. Amaho in thih ana mangcha uvin, chemjam te ho thih amang uvin, thingkil, Jesu Christa kikhetbeh ho bang chu thihkil, thih a vai ana hom. Hattah ana hi uve. Hiche lenggam chu Rome ahi, thih hi Rome lenggam ahi. Lenggam dang ho hi khatna pat li ho hi Daniel bung 2 a kisei in, Daniel bung 7 a jong kisei in, Daniel bung 8 na kisei in, amavang lenggam alina bana pa hi, kengto lenggam hi, Daniel le Revelation a avel vel a ki repeat hi. Lei le thih kihalna kengto lenggam hin vannoi leiset kichai chan gei, Jesu Christa hung chan gei a dinga dan tamtah a vai ahopna ding um ahi. Hichu Bible a Daniel le Revelation a mona kicheh tah kisei hi. Nangman akengphang ho le akengjung ho akeh khat, beldengpa lei abang thih a namu bang ngeija hi lenggam chu hung kikhen ding, ahinla nangman thih le leingan kihal namu bang ngeija hiche chun thih tha aken ding ahi. Akihal lenggam. Chua chu ipi ipi thil ham, sana le sana thengsat, dangka le dangka thengsat, sumeng le sumeng thengsat, thih le thih thengsat, ahivanga tua hi thih chu thih thengsat chu, ipi in abe a, lei in abe ta chu. Ipi lei ham? Beldengpa lei ati chu. Hiche hi ipi kiseina ham? Neokhat hin sei chen utin. Abana chu sim a le. Chule kengjung ho chu abang thih a, chule abang leija ahi banga, hiche lenggam chu keh khat hat intin, keh khat chu lhasam ding ahi. Thih ahitai tiu chu na, chua chu thih chu Rome ahin, tua a, akengto a hi thih um nalai chu, thih le lei kihal ahin, thih chu Rome ahitan, Rome lenggam thahatna pa chu ahitan, hichu lenggam ho jouse hi secular power hi chu, secular political power hi chu, amaho hi na, secular power ngen hi chu. Ahile tua hi element dang khat hung kibe chu lei hi a. Ipi lei ham tile Bible chun beldengpa lei chu. Beldengpa lei chu ipi hidem sopite ho? Bible dungjui ahi. Themgao lekhabu dang ho, Isaiah le Jeremiah ho chu ivetna hile, beldengpa hi Pakai ahi, ati chu. Beldengpa chu Pathen ahin, beldengpan abel aden a chu ipi, hoiya imu ham tile, Genesis bung 2 lang, bung 3 lang imu uvin, Pathen in mihem ana sem chu. A literal beldengpa, na, atahtah chu ahi. Pathen in mihem ana sem in, mihem ana sem a chu leiset na, leingan tui toh kihal chu leingan chu ana sem a, leingan toh, hichu leingan a chu tahsa ahin sem chu. Tahsa chu asem a, hiche asem jou jouva chu Pathen in ipi abe ham tile, ahainu hu spirit tia kisei sappao a na. God's spirit, God's breath, ruah. Chuchu ahaikhum a hile, tahsa le Pathen in apeh hainu hu lhagao chu akigop ma hile, mihing living soul ahung hitai, ati chu. Ahile hiche banga chu, Old Testament khanga hi vetna hile, Pathen mite hi beldengpa lei kiti chu. In vet kit na hile, hiche Daniel bung 2 a isim u hi vetsahna symbol ngen hi chu. Sana chun ipi vetsah ham? Babylon. Dangka chun Medo Persia, sumeng chun Greece avetsah. Thih chun Rome te avetsah. Thih umna lai chun Rome hi nalai, ahivang lei chun ipi vetsah ding ta? Vetsahna hi a chu, a literal pa chu ilah lou ding in tahi, avetsahna pa chu in sei diu tai. Hiche na banga chu Pathen in achapa hin sol in Pakai Pathen thu tia kihe, John bung 1 nunga thu chu tahsa pen hung soh in eiho lah a, ilah uva, Emmanuel, Pathen eiho lah a hung cheng tai ti chu. Eiho lah a chu hung cheng tan ama in ipi asei em? Christan asei chu. Houbung hi katahsa ahi ti chu na. Church hi Christa tahsa ahi ti chu. Christa tahsa chu houbung ahin, tibah chom chom ahiuve. Tahsan ho atin na. Pakai Jesu Christa in athi kona aseijui ho koma ana sei chu ipi ham tile, hiche khutna kisa houin hi kasuhmang ding, Khut na sah lou, temple khat, houbuh khat kasah doh ding ti chu aman Jesu Christa chun ama tahsa kisei doh na hi a. Ama tahsa chu ipi ham, houbung chu kasah doh ding ti chu. Hiche chu vetna hile, Pakai Jesu Christa in seijui ho akouvin, amaho jouse chu tahsan, seijui, nungjui, believers chu asemdoh ta chu. Na, ama nungjui ho sese chu. Ahile amaho nungjui sese chu, Pakai Jesu Christa thi masang chan geiya chu, athi chan geiya chu, amaho chu, ti sei da, Pakai Jesu Christa thusei ho ahetthem uvam, ahetthem lou piu chu na. Ahile ahetthem lah lah chu, Pakai Jesu Christa kikhetbeh a chu, abona jamang u ta chu. Hichun ipi vetsah ham tile, houbung kiti tahsa pa chu asepdoh vanga chu tua hi mihem in ta, mihem, Pathen in mihem ana sem a tahsa leinga ana sem a, haina hu umlouva, acha thei lou la banga chu. Houbung jong chu atundoh a member ho um vanga, tahsa chu um vanga chu, Lhagao Theng ahaina ding pa, ahu pa chu ahung akipeh lou lai jeh a chu, houbung chu function lou lai chu na. Tahsan chate ho chu hat lou lai chu, chat thei lou lai chu. Tibah chom chom ho chu chat thei lou lai chu, akhut akeng, amit a chat thei lou lai, hai thei lou lai chu, ipi jeh ham, Lhagao Theng hung lou lai chu. Amavang, Lhagao Theng hung kumlhah Pentecost nia kona chu, ipi ti tam tile, houbung tahsa chu hung chat ta chu, akhut akeng hung chat, mi jouse tahsa, tibah jouse hung cha lou ahile, vannoi leiset pumpi kithing jeng chu. Ata ale jeng u chu na. Vannoi leiset pumpi a Pathen thu asei lhang uva. Witness abol uva, kidang dang abol uva, hichan geiya chu na atoh u ahi na. Hijeh a chu, beldengpa lei akiti teng ahile, avetsah chu ipi ham ti ahile, houbung kiseina ahi. Hilai a hi, akengtoh a um lenggam hi, thih chu secular Rome lenggam chu hi a, lei chu ipi ham, ahatmo chu houbung chu chu. Ahile secular thih lenggam chu hatna hi chu. Ajeh chu it's secular, it's political na. Sepai nei hatna hi chu. Mihem vetna chu na. Ahivanga mihem vetna houbung chu hat lou chu, ajeh chu ipi ham tile, houbung chu secular political thaneina, hiche tabang thaneina banga chu chat thei lou hi chu. Amavang, hiche houbung thaneina khat hung kigop chu secular power le houbung chuteni ahung kigop pa chu hiche lenggam a dinga hi hatna le hatlouna ahung umdoh ahi. Hiche lai isei nom u chu, hoitan ve leu chun sopite ho, hitabang hi Pathen in chondan dihlou, naughty tah a kou chu. Hitabang secular power toh houbung kigom kiti hi Pathen in athet chu. Bible abul a pat in aleh chan gei ve leu chun, Pathen in secular power toh hou le bih lang ho chu hung kigop ma ahi teng ahile, thil dihlou tamtah hung doh thei. Persecution, force a natohna, Pathen deilou a natohna. Ajeh chu Bible hi hoitan ve leu chun Revelation a ihin mu diu ahi. Bible a hin numei akiti teng ahile, houbung vetsahna ahi. O, naughty kiti teng ahile, numei thenglou, numei dihlou, hung hi teng ahile, houbung dihlou, houbung thenglou tina ahi chu. Ipi jeh ham, ipi jeh ham naughty kiti ham tile, aman asei chu, Revelation a 17, 18 na sim ahile, amanu in vannoi leiset a leng ho toh ajong e ti chu. Israel jong chu Pathen dong louva, Pathen toh ki relationship chu nupa relationship ma ana tekah kah jing chu na. Israel in ajipa Pathen dong louva, chidang namdang ho hatna kisonpi a, chidang namdang ho toh kikom teng ahile, naughty tah ana kou chu. Corruption, fornication, adultery tah ana kou chu. Hijeh a hi, hiche lenggam hi naughty tah kikou hi. Thih chu Rome ahi nalai a, beldengpa chu Pathen houbung church avetsah ahile, Rome toh church kigom chu ipi tina ham, Rome church, ahilou le Roman church tina ahi na. Ipi tia Roman church chu hiche lai hi akengtoh a chu hung u kivetsah ham chule, hiche thih le lei kihel hi adih mong hinam, legitimate union hinam. Hichu neokhat iminphah kit diu ahi. O, hiche laitah chu hi poimo na ahi na. Thih le lei kihel hi mihem gel dinga hung chu ivetna hile, adol hilou chu na. Thih le lei kihel chu itih lai le kimat dem hithei lou ahi. Revelation ho bang chu vetna le, hiche thaneina pa hi naughty tina kouvin ahi. Daniel bung 7 le bung 8 lang ho khu in vet teng ahile, kineo tin jong kikouvin. Thessalonica langa chu vetna ahile, New Testament a chu vetna ahile, Antichrist, chonset mipa ti ho jong chu, hiche min chom chom in ahung kikou tan ahi. Aban teng le Babylon tin jong kikouvin ahi. Aban teng le Revelation lang chu Babylon notinu tin jong akisei in ahi. Hiche hi ipi jeh a chu hitia chu hung kikou thei jeng ham ti ahile, thih le lei kihal, Rome le houbung kigom chun Bible in min dang a jong chu ana kou thei ham ti chu hoitah in na ve leu chun, thih hi Rome hi political Rome ahin. Hia chu state power ahin. Lei ti teng ahile, beldengpa lei chu ahile church, houbung chu ahin. Vannoi leiset lenggam state le houbung thaneina, hiche teni ahung kigop teng ahile, hiche Pathen in thet umtah abomination hi ana ti chu. Hijeh a chu, hiche teni hi hung kihal ahin. State in athaneina chu church toh kihal theilou chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile, state power hin hem le thal apat chu. Na, athaneina chu chu. Ahivanga church hin hem le thal apat lou chu. Ama church in akisonna ding chu ipi ham ti ahile van Pathen, Lhagao Theng, Pathen thu. Hichu chu chu. Church chun mite ho lungthim a, na, Lhagao Theng hung kumlha a, Lhagao Theng in alungthim, Pathen thu akiseipeh a, Lhagao Theng alungsung atohkhah a, alungsung akhel ding, huhhingna apuilut ding. Hichu chu chu. Church thaneina hung konna ding chu na. State thaneina chu state itself a kona, hem le thal thaneina, justice, judicial system inei uvin, military in aumin na. Hichu chu chu, ahung kikhenna chu. Hia chu, hiche teni hi Pathen in eiti a kimoh hal lou ding ahi, ana gon khat ahi. State power toh church power hi kigom khom thei lou ahi, Pathen in athet ahi. Hijeh a chu noti tia jong ana kou ahi. Ajeh chu, isei tauvin. Israel te jong chu midang ho banga leng nei ding ahin dei uva pat na chu Pathen chu amaho leng tahtah hitalou chu. Hiche a kona chu kivaipohna jong ichan ham khat na, leng insung hihen lang, ipi hihen lang kitha kimatna, thil tamtah soh ahi, thusim ho chu ihet diu ahin na. Hiche a kona imu thei u chu ipi ham tile Pathen hin amite chunga vaihom thanei ding ama ahi chu. Hijeh a chu church hin itih lai hijongle political ahiloule state power chu amanchah theilou ahi. Amavang ahin manchah a, Israel te ho bang chun lenggam dang ho, Babylon lenggam ho, hilang Egyptian ho, Egypt mite ho, hoilang lang hilang, amaho chu ahung align ahung hiuva, ahung kiguijop ma, ahung kikhutjop ma uva, union ahung um a, van Pathen dong talou a um teng ahile Pathen in ipi asei em? Noti tia ana kou chu. Na, Pathen ajipa song louva, midang ason. Na, hiti chun Bible a hin tekahna ana um jing kei ahi. Beldengpa lei abang thih a namu bang ngeija hi lenggam chu hung kikhen ding. Ahinlah, nangman thih lei ngan kihal namu bang ngeija, hiche chun thih tha aken ding ahi. Thih chu Rome ahin, Rome thaneina um nalai tina ahi. Chule kengjung ho chu abang thih a, chule abang leija ahi banga, hiche lenggam chu akeh khat hat intin, akeh khat chu lhasam ding ahi. Chule nangman thih le lei ngan kihal namu banga, amaho mihem chilhah ho toh kichoh hal ding u ahi ati chu. Ahivanga thih le lei akihal theilou banga, amaho khat le khat kimat theilou diu ahi. Hiche Rome lenggam nasa mighty empire khat ahi na. Hiche lenggam AD 476 chan chu hoitah in Rome hi United Rome ana hi in. Rome hi khat, lenggam khat, empire khat ana um thei in ahi. Amavang kum 476 kum a chu ipi hung ti tam ti ahile, tribe neocha cha ho hin, tribe 10 ho hin Rome nasatah lenggam chu som ahin so ta chu. Akeh akeh in ahin so tauvin, hiche lenggam ho chu. Chule hiche lenggam ho chu ivet na hile, Bible in asei bang tah chun, kengto chu veleu chun, kengto jung 10 um chu na. Hiche banga hi Rome lenggam jong chu tribe 10 ho in lenggam chu chom chom in ahin so tauvin ahi. Anglo-Saxons ti ho, Franks kiti ho, Alemanni, Lombards, Ostrogoths, Heruli, na, Burgundians, Visigoths kiti ho, Suevi kiti ho, Vandals kiti ho. Hiche tribe ho chun lenggam chu chom chom in som ahin so tauvin ahi. Hiche lenggam 10 ho chu ahung khanglen, ahung khanglen uvin ahile, lenggam 10 lah a chun lenggam thum hi hung kisat manga. Hichea kona chu lenggam khat hung lendoh a. Ipi lenggam hung hitam tile, little horn, kineo ta Daniel bung 7 in asei, Antichrist ta jong kihe, aban tile, noti, Babylon noti ta jong vetsahna hung kisei, hiche ho chu, hiche thaneina chu hung hita chu. Sahem ta jong Revelation bung 13 a hung kiminphah ahi, ama hi sahem masa. Hiche chu ahi. Ahung lendoh in, tua isei u. Thih le lei kihal lenggam chu, hiche chat chu ahung guilhunna ahitai. Lenggam sagi bou hung um nalai chu na. Lenggam sagi ho chu tunia hi um nalai uvam? Aum uvin ahi. Ipi ipi lenggam ho chu ahidem? Anglo-Saxon ho chu koi ho hung hitam tile England, English te hung hitauvin. Franks um nalaiyin. Franks ho chu koi ho hitam? Ihet diu ahitai, France, French te ahin. Alemanni, Alemanni chu koi ho hung hitam tile Germany, German te hung hitauvin. Aban tile Lombards iti teng ahile Italy te, hiche bana Portugal kiti ho, aban bana hin lenggam sagi ho chu ahung um nalai uvin ahi. Lenggam thum kisumanga, lenggam khat bou hung dingdoh, hung lendoh chu koi lenggam hitam? Hoiche chu hitam, itobang thaneina chu ham? Hiche hi ihetdoh tete ngai hi sopite ho. Hiche Pathen in ihetthem diuva poimo mong monga ana pe ahi. Pathen in avel avel a a-repeat ahi. Hiche chu isimdoh tete ngai ahi. Tunia hiche video navet na hile na sopite ho, lungset tah in thasei hih beh in. Hiche thaneina hin nasatah a houbung asuhboi a, asuhsetna, nasatah a Pathen mite hi asuhgim a, ni nunung chan geiya dinga bolgim, gentheina, hesohna, hiche seh seh hilou, van le lei adouva, chule leiset chunga hi tahsan chate ho hin itahsan nau alha a, Pathen thute ho ahina bang tah a ikihilna diu, vangam lampi, sochatna lampi ikihilna thei ho jouse asuhmang kigotna, hichan chan a chu the synagogue of Satan kiti banga hi Satan laltouna hung hi a, masanga Jesu Christa khang jouva church masa ho ahin, khonung chan geiya, ni nunung chan geiya, vannoi leiset kichai chan geiya, sahem melchihna hin boldoh ding thaneina chu chu ahi jeh ahi. Avel avel a kivetsah ahi. Daniel bung 8 lang chu isim a, Daniel bung 9 lang chu isim a ahile, kidang tah khat chu, Daniel jong hiche thaneina ahung umdoh ding, athil hin boldoh ding ho chu angaito ahile, ama jong alunggimpi a, adammopi ahi jeng hi. Amavang Daniel koma chu, thu chu khahcha in lang nangma phat ahipoi tia ho seichetpeh thei chan ana seipeh in, ni nununga ho ding ho chu ana khahcha in. Amavang thuphon a chun Pathen in ahin hongdoh kit tan, hetthem theina dingin chabi chu ahong kit in ahi. Hia chu aban neicha abul hi ipat u ahin, thanom tah a pang jing jing dingin avel vel in kahin tem kit e. Tuhin abana chun che kit leu hin, ipi lenggam, ipi thaneina mong mong chu ahidem ti chu history a chun nave leu chun Rome lenggam hi ahung kihop khan jouva, lenggam 10 ti taute, tribe 10 ho ahung letdoh jouva, thum ho hung kisat manga, hung kisumanga, khat hung lendoh chu imadang ahipoi. History sim hon het diu ahitai. Ipi thaneina ham tia ahile, papal supremacy, Pope thaneina lenggam, church le state ania thaneina hin nei khoma, vannoi leiset pumpi a vai ana hom thaneina kidang tah ahi. Ajeh chu masanga lenggam leng meimei hitalou, tua hi leng ahina chungchona lhagao lam, hou lam, sakho lama leng thanei a jong kikoi, kisim, kisem ahi. Tulai hin thil hin hilchen kit leng, Pakai Jesu Christa leiset a hung ahi, leng ding le lal dinga hung loupi chu ana. Leiset political power, Satan lenggam, Satan lalna gam a hi, gal le tol umna mun, chamna umlouna mun, lungkena mun, lhagao gentheina mun, chonsetna mun ahi. Pathen lenggam a dinga miho tem ding, miho sem ding, miho koudoh ding, Pathen thu seipeh ding, kipana thupha seipeh ding, baptize bol ding, vangam a dinga ready a um theina dinga Pakai Jesu Christa purpose ahina bana, chonse ho huhhinga aum theina dinga ahung ahina purpose ahina bana, aseijui ho, asolchah ho, ama nung hin jui ding miho jouse, tahsan chate ho jouse jong chu, hichu khonung chu ahin jui nadiuva hi Pathen in na atoh a, plan akhoi a, thupeh, thumo ana peh hi nalai. Hiche chu tahsan chaten ajui le, amaho in ana hinpiu, ana thipiu, hiche chu ahi. Akin u chu na. Ahile hiche thaneina hin ipi ahin bol tam, thi le lei hin hal le, thaneina hin ipi ahin bol tam, hiche teni hi. Hou hi chom chom a hin koi talouvin, hou, sakho le state power chu ahin gom khom in. Nasatah in thanei tah dan in hung um tan. Vannoi leiset pumpi a hin kum 1200 val jen hi lengvai ana pu in ahi. Kidang tah chu na, lenggam jouse sanga lenggam sat pen khat hi chu. Thi le lei kihal lenggam hi na. Hiche kum 1200 val ahin vaipoh jouva hi Revelation langa ahin mu kit u khu ipi ham tile, athaneina chu neokhat kitutang hi chu. Ahile chu jouva chu ipi hung kiti kit nam ati ahile, phat sot tah chomkhat jouva hi hung jom, kijom kit ahi ti chu. Hung kijom teng le chun ni nunung mong mong, nukhah mong mong hung hi ding tai. Phat nukhah mong mong a hi ipi ahin boldoh ding ham ti ahile, sahem melchihna ho, aban teng le athaneina, church le state power kigop khom kit ding chu ahin boldoh kit ding chu. Hiche chun nasatah a vannoi leiset hi, vannoi leiset kicheina ding, gal kicheina ding, lhagao gal len pen, nunung pen mun ahin lhutna ding ahin tohdoh kit ding chu. Hichan geiya chu thanei ahi. Hiche lenggam chu adang ahipon, Pope lalna gam, papal supremacy kiti history a ana um chu ahi. 43 na hi sim a le, hiche nangman thi le lei nga namu banga amaho mihem chilhah ho toh kihal ding u. Ahivanga thi le lei kihal, akihal thei lou banga amaho khat le khat kitimat thei lou diu ahi ti. Europe ma lenggam ho sese hi kicheng to chu. Prince and princess ho kila to uva, gam khat le gam khat akito thei uva, union, kilungkhatna, kipumkhatna um theina dinga kicheng to uvin ahi. Ahivanga Bible in ipi asei em? Kimat tahtah thei lou diu ahi. Mihem chilhah ho toh kichoh hal ding u ahi. Amavang khat le khat kimat thei lou diu ahi. Amahon jong treaty chom chom, kinoptona jat chom chom abol jiuvin, soi akai khom jiuvin, chule kipumkhatna dingin Napoleon ti ho, Hitler ho bang. Hiche gamsunga thanei tahtah ahiuve. Charlemagne, Napoleon, Kaiser Wilhelm, Mussolini, Hitler kiti ho hin Europe unification na dinga hin nasatah a ana tong uvin ahi. Amavang kitimat tahtah thei uvam, kipumkhat thei uvam, kipumkhat thei pouvin ahi. Chuban teng le ihet diu khat chu, tunaicha aboldoh u khat pen chu ipi hung hi ham ti ahile, hiche Euro itiu na. Euro jong hi ana semdoh uvin, amavang akitimat tahtah thei pouvin ahi. Hiche laitah chu ipi ati em ti ahile, chule hiche leng ho nikho lai teng chule van Pathen in lenggam khat atundoh ding, hiche chu imatih chana suhmang a umlou ding ahitai. Chule hiche lenggam chu midang ho kidalhah peh lou ding, amavang hiche chun hiche lenggam ho jouse hi ahal hal a asuh ngem a, chule asuhmang ding, chule hichu a itih a dinga ding jing ding ahitai. Chule nangman khutna hilou, molsanga kona khendoh a song namu a chu, chule hichun thih, sum-eng, lei, dangka, chule sana ahal hal a asuh ngem namu banga, loupi Pathen in tununga ipi hung soh ding lengpa ahin hetsah ahi, chule mang chu atahbeh ahi, chule aledohna chu thonlou ahi, ati. Hiche lai lenggam hi Bible chun asei banga chu tonsot lenggam, amang talou ding lenggam ahi, ati chu. Hiche hin veleu chun leiset a lenggam hung um dinga toh kilou chu. Amavang hoitah in veleu chun, hoiya kon hung doh ahi tam hiche song hi? Mihem khutna hilou, ati chu. Hichun ipi ti ham, supernatural divine providence ti ding ham na. Vana kon, Pathen a kona hung doh tina ahin. Tulai a theology ti le Bible thuhil ho tamtah in ahilkhel dinga ka ngaito khat chu ipi ham ti ahile, hiche tonsot lenggam hung kitungdoh ding hi mi tamtah in leiset a hung kitungdoh dingin ahil in, chule igel uvin ingaito uvin ahi. Amavang hiche Bible hi hoitah in sim chen leu chun Daniel bung 2 sung chu, hiche lenggam, hiche phat lai tile kengtol lenggam phat lai, tu khang hi chu, tu ikhang, eiho phat lai tah hi, ipi lenggam hung doh ding ham tile hiche Pathen in mola kon Khutna hilou, khutna semdoh hilou, leiset a kon hilou tina ahi chu. Hiche lenggam chu leiset lenggam ho a kona hungdoh hilou tina ahin, Pathen lenggam na, Pathen in ahin tundoh ding tina ahin. Chule, leiset a lenggam ho a kona hung kisem a, hung umdoh hilou. Ajeh chu ipi jeh a hiche kasei, ka stress nom na hi ipi jeh ham ti ahile, ikihil nau chu ipi ham tile, Israel lenggam ho bang hung kitungdoh ding, second chance ho bang hung um ding, America ho le Pathen lenggam na, tulai Christian ho hin ipi angaito pen uvam ti ahile, itile Messiah hung na ding, ahilou ahile, Israel gam a Messiah hung na ding, ahilou le Jesu Christa hung na ding, kum sang lenggam ahung vaihom na ding tia hi, mi jouse hin leiset a hi lenggam hi ready dinga hi, mi lungput chu chu hi chu, amavang Bible toh kikal hel khat ahi. Hoitah in ngaito uvin sopite ho. Bible chun hiche lenggam hi mihem a kona hilou ti chu. Mihem khut a kon hungdoh hilou ti chu. Mihem bolhat, mihem tundoh ding hilou hel ahi, Pathen lenggam hi o. Amavang, vana kona hung lenglha a, kengto eiho phatna hi, hiche song lenggam chu hung lenga, akengto eiho phat, lenggam phat lai a asei ahile ipi ti ham milim chu. Abonchakeiyin thakhat in mihem lenggam alen pen, anasa pen a kona, hung khisuh, hung khisuh, hung khisuh, anem pen, lei le thih kihal, min adeilou hel, ahitheilou hel lenggam na. Thih le lei kihalna, union lenggam chu, hiche ho jouse chu thakhat in, mihem lenggam hung kitungdoh jouse thakhat in, abonin, achipsoh hel in, abonin huiyin alhoh mangin, abonin amang tai kiti chu. Leiset lenggam hi kisumang masa ding tina ahi. Kisumang ding, Pathen in lenggam chom khat atundoh ding ahi. Jesu Christa ahung ni tengle, leiset chung hi asuh ngem hel a, asuh thengsat jou tengle lenggam, tonsot lenggam chu atundoh ding bep ahi. Hiche ho hi akikah lah a ipi ti a, ipi ti tundoh ding ham ti jong hi gaothu mama a ana seidoh ahitan. Daniel chapter 2 a hi alhingkei a detail kipe lou ahi. Aban teng isim teng ule, hung detail diu a, hung detail diu intin, hung kicheh diu, hung kicheh diu, hung kicheh diu, ana seichet be be ding nalai ahi na. I society jong hi gave leu chun, politics le church jong hi kigom deh deh ta chu. Adeh deh a tua, tulai tah a, i gamsung uva hattah khat chu ipi ham tile, lenggam, church, state thaneina, ahilou le, thing thing a sei dinga chu, thingnoi ho jong houbung a kikum ta, na. Aban tile houbung jong politics a kikum gam ta. Pulpit ho a jong lhagao thu hitalou, Pathen hatna sonna hitalou, Lhagao Theng hatna sonna hitalou, koiham khat insung mite thingnoi, ahilou le MLA ham, ahilou le koiham khat kisonna a kihing gam ta, na. Hiche chu church hilou chu. Church iti uva ahile, Pathen in abomination ati, akidah, athet umtah, hiche union of church and state, ahilou le, him le thal le Pathen houbung kigom kiti chu Pathen adeilou hel ahi na. Kasei bang bang chu church in akisonna ding chu Pathen ahin, Lhagao Theng in Pathen thu ahin, abol ding akin chu ipi ham tile Pathen thu asei phong a, mite ho lungthim a kisihna nei theina diu, lungheina nei theina diu, chonsetna ngah theina diu, hiche chu chu church mopohna kin chu. Na, state natohna mopohna chu chom kit ta chu. Hiche pa hi i vetna hile, i gamsung, i houbung, i gamsung, i namsunga jong hi tua hi, nasatah a pal chei lai tah hi. Hiche hi i kisuhtheng lou uva ahile, i manthah diu ahi. Aban teng le, tuhin ve leu chun, America te ahin, Israel te ahin, tu dinmun a Pope thaneina ho ahin, ho jouse, Hindu kahepoi, Muslim kahepoi, koi koi ho, amaho hin, ipi ahin bol tauva ham tile, political power, vannoi a thanei ho toh hin, nasatah a kigop khom ding. New World Order kiti ho jong a, ana sel sel lou chu tukum a kicheh tah a, kamchang a aphondoh tau. Aban teng le, Bible in asei chet dan dan, ni nunung a tu eiho phatna khu, ni nunung pen phat nukhah mong mong a i um dan dan u ahi. Phat nukhah mong mong a, Bible in ana sei phong khat chu ipi ham tile, chamna, chamna ati lai tau le, manthahna hung lhung ding ahi ti khat ana um in ahi. Ahile tua hi ipi ti tam tile, world leader ho hin ipi abol tauva ham. Peace Accord ti ho bang a hung gingdoh ta chu. Peace Accord ati uva, leiset chunga la chamna mong mong umlou. Chamna boldoh ga min phah dinga chu America thanei, America lubuh president pa in jong. Ama hin Nobel Peace Prize akisan kit lai chu na. Nobel Peace Prize akisan jou jouva gal, gam ijat ham khat aga bombard kit chu, bomb aga lhah den kit chu na. Hitia hi vannoi leiset hi akichaina lam hi amano lheh tai ti hi imu uvin ahi. Isei doh ho jouse Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, avel hin kimuto kit tau hite. Mangpha.